Royal Greenland ukiuni kingullerni aningaasaqarnikkut ingerlanerlioreerluni sinneqartooruteqalaarpoq. Ukiumullu 150 millionit koruuninik sipaaruteqartoqarnissaa anguniagaasimavoq. Vi har allaffissornikkut suliassat arlallit nunani allani matuagut pisiniartarnerput aamma assartuinerput pitsanngorsarparput. Vi har styrket vores logistikkæder. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Ullumi aqagulu Copenhagen Democracy Summit ingerlanneqarpoq. Nunat assigiinngitsut peqataatitaqartut akornanni ilaavoq Naalakkersuisut siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen. In Greenland, fisheries and hunting are not only industries. Naalakkersuisut siulittaasuat tamat oqartussaaqataanerat pillugu ataatsimeersuarnermi Københavnimi oqalugiarpoq. Oqalugiareernermi kingorna aaqqissuussami saqqummiisumit apersorneqarpoq. Tassani eqqartugaannut ilaavoq danskit sivitsortumik naalakkersuisunngortitsiniarnerat. Kalaallit Nunaata tatineqarnera pissutigalugu Danmarkimi naalakkersuisut inissinnissaat pingaaruteqarnerarpaa. I would like Denmark to have a new government soon. Danmarkimi piffissami qanittumi naalakkersuisunngortitsisoqarnissaa kissaatigaara. Kalaallit Nunaannut iluassaaq. Tassunga peqqutaavoq nunanut allanut politikki illersornissaqarfillu eqqartorneqartillugit kunngeqarfik Danmarkip susassaqarfianiimmata Kalaallit Nunaat Danmarkilu peqatigiillutik. Sapaatip akunnerata tulliani Nuummi Future Greenland ingerlanneqassaaq. Tassani peqataasussanut ilaasussanut nalunaarsimasut ilagaat Jeff Landry. Taanna oqaatigineqarpoq Donald Trump sinnerlugu peqataassasoq. Naalakkersuisulli siulittaasuata qulakkeersinnaanngilaa Landry ataatsimeeqatigissanerlugu. I don't know yet. I have said if he wants to meet with me, I need a Suli ilisimanngilara, oqaatigereernikuuara ataatsimeeqatiginiarpanga erseqqissumik ilisimasariaqarlugu suna anguniagarineraa. Kalaallit Nunaanni tamanna nalunngilarput, qaammatinimi 15-ini 16-inilu taamatut tatineqarnikuuvugut. Jens-Frederik Nielsenip ilanngullugu oqaatigaa Landry erseqqissumik anguniakkaminik saqqummiisinnaappat naapeqatigilluarsinnaallugu. Kalaallit Nunaatalu ataqqineqarnissaa piumasarissallugu. Nunatta tuniniagaannginnera tiguarneqarnissamillu siorasaarinerit akuersaarneqarsinnaannginneqarlugit. I think you can imagine it this way. Imatut takorloorneqarsinnaavoq naalakkersuisut siulittaasuattut inuiaat ilisimatittariaqarneri qanorluunniit pisoqarsinnaasoq, sunaluunniit mattunneqarsinnaanngitsoq, tassaniinnerinnarmi takuneqarsinnaavoq pisunut qanoq pimoorussitiginersugut. Naalakkersuisut siulittaasuata aamma oqaatigaa Kalaallit Nunaat ataqqinnittumik pissusilersorfigigaanni isumaqatiginninniarnissamullu piareersimagaanni Amerikamiut naapinneqarsinnaasut niuerneq aatsitassarsiorneq illersornissarlu pillugit periarfissaasinnaasut eqqartorlugit. We are ready to do more, take more responsibility in the alliance. Iliuuseqarnerunissatsinnut piareersimavugut nunarsuarmi sillimaniarnermut tunngatillugu akisussaaqataanerulernissatsinnut, pitsaanerusumik siammasinnerusumillu niueqatigiinnissamut piareersimavugut. Donald Trumpip nunarput aqulerniarlugu ukiuni kingullerni kissaataanut tunngatillugu USA-p Danmarkip nunattalu akunnerminni isumaqatiginninniarneri qanoq ingerlaneri pillugit itinerusumik oqaaseqarniarani naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. We are negotiating, but we don't have an agreement. Isumaqatiginninniarpugut kisianni suli isumaqatigiissummik angusaqanngilagut. Thank you for the opportunity. Qulequtarisatsinnut saassaagut. Royal Greenlandip nunani allani suliffeqarfiini allaffissornikinnerulernermi ukiumut 150 millionit koruunit sipaarneqartalissapput. Ingerlatsinerullu nutarsarnera ukiumut naatsorsuutinut sinneqartoornermut peqqutaasut ilagigaat pisortaanerup oqaatigaa. Royal Greenlandip suliffeqarfiini Telemi Norgemilu ingerlatsinermik sivisuumik ajornartorsiuteqarneri amigartoorutaangaatsiarput. Taamaattumillu taakkunani tunisassiorfiit matuneqarput. Taamaattorli Norgemi tunisassiornermi allaffissorneq suli ingerlavoq. Det vigtigste for mig, det er, et, som sagt, Suliassara pingaarnertut siulleq tassaavoq nunani allani ingerlatsinerput iluarsartuutissallugu naleqarnequlersitsissallutulu. Saarulliit raajallu 2024-mi pisarineqartut 2025-mut sanilliullugit ikilerujussuarput. Taamaakkaluartoq aalisakkat qaleruallillu akii pitsaammata ilaatigullu Ruslandip aalisakkanik niuernerata killilersorneqarsimanera 6 million koruuninik sinneqartoornermut peqqutaaqataasut oqaatigineqarpoq. Vi er heldigvis i en unik position. Qujanartumik immikkut ittumik inissisimavugut nunarsuarmi niuerfinnut assigiinngitsunut niuernissamut periarfissaqarluta tunisassiallu naleqarnerpaaffiinut tunisinnaasarlugit. Ingerlatsinermi allannguineq naatsorsuutinut sunniuteqarluartoq Thorkild Benzerip oqaatigaa. Nunanilu allani allaffissorni killisaaneq ukiumut 150 millioner koruuninik aamma sipaaruteqarfiussaaq. Vi har lukket en lang række administrative funktioner i udlandet. Allaffissornikkut suliassat arlallit nunani allani matuagut. Pisiniartarnerput aamma assartuinerput pitsanngorsarparput uninngasuutigullu ikilingaatsiarlugit. Ukioq mannamut aalisarneq pitsaasorujussuartut isikkoqaraluartoq mianersorfigisariaqartoq pisortaanerup oqaatigaa. Raajammi pisarineqartut ikileriarput qaleralittassallu nunguleraluartut allanik isumalluutissaqarput. Torsk er på vej op. Saarulliit amerliartorput neriuutigaarpullu aalisarnermi inuussutissarsiuteqarnermi saarullittassiisoqarnerulissasoq. Saarullippassuarnik tigooraannissatsinnut piareersimaniarluta aningaasaliilluarnissatsinnut piareersimavugut. Nunaqarfinni mikinerusuni Royal Greenlandip tunisassiorfiini qerititsivinnik sulisunullu atugassarititaasunut tunngatillugu pitsanngorsaallutik Thorkild Benzerip aamma KNR-imut oqaatigaa. Qaanaami Tunumilu aalisariutinik pisiniarnermi tapiiffigineqarnissamut periarfissat pitsanngorsaavigineqarput. Taama Naalakkersuisut nittartagaanni tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Qaanaami Tunumilu aalisariutinut tapiissuteqartarneq pillugu nalunaarut nutaaq Naalakkersuisut akuersissutigaat. Tapiiffigineqarnissamullu malittarisassat nutaat juunip aallaqqaataani atuutilissapput. Isorliunerusuni aalisarnerup ineriartornerata nukittorsarniarneqarnera aalisartullu aningaasaqarnikkut periarfissaanik pitsanngorsaanissaq siunertarineqartut nassuiaatigineqarpoq. Angallatit 6 aamma 9,5 meteri akornanni angissusillit 85 procenti tikillugu taperneqarsinnaassapput. Angallatillu 9,5 meteri sinnerlugu angissusillit 60 procenti tikillugu taperneqarsinnaassallutik. Peqatigisaanik nammineq aningaasaliissutissat 2 procentimut aamma 5 procentimut ikilisinneqarput. Tapiissuteqarnikkut imaani sillimaniarneq ukiorlu kaajallallugu aalisarsinnaanermut periarfissat pitsanngorsaaffiginiarneqarput. Aaqqiissut aqqutigalugu aalisarluni pisat amerlisinneqarsinnaaneri sumiiffinnilu suliffissaqartitsiniarnermut pitsaasumik kinguneqarnissaat Naalakkersuisut naatsorsuutigaat. Aalisariutinik pisiniarnermi tapiiffigineqarnissamut ukioq kaajallallugu qinnuteqartoqarsinnaassaaq. Ukioq 2025 Air Greenlandimut naammagisimaarnanngilaq. Ukiumoortumik nalunaarusiami nutaami taama allaqqavoq. Air Greenland Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq 3,3 millioner koruuninik 2025-mi akileraannginnermi sinneqartooruteqarpoq. Silap ajornera Nuummilu mittarfimmi nutaami aaqqinniagassat Air Greenlandimut ukioq manna naammaginanngitsumik angusaqartitsipput. Ukioq 2025 ingerlatsinermi ukiorpassuarni ilungersunarnerpaavoq, pisortaaneq Jakob Nitter Sørensen ukiumoortumik nalunaarusiami oqarpoq. Ajornartorsiuteeqqalli 2026-mi qaangerneqassasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Avannaata Kommuniani ukiorpassuarni borgmesteriusimasoq Palle Jeremiassen kommunalbestyrelsimit tunuarniarluni aalajangerpoq. Kommunimut innuttaasunullu pingaaruteqarluinnartumik suliaqarsimanera pillugu kommunalbestyrelsip qujassuteqarfigigaa Avannaata Kommuniata nittartagaani allaaserineqarpoq. Palle Jeremiassen katillugit ukiut 28 kommunalbestyrelsimi ilaasortaavoq. Ukiut ingerlanerini Ilulissat Kommuniani, Qaasuitsup Kommuniani aamma Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaalluni. Avannaata Kommunianilu ukiuni arfineq-pingasuni borgmesteriusimalluni. Niels Erik Bro Palle Jeremiassenimut 2025-mi maajimiilli sinniisussatut siullertut kommunalbestyrelsimi inissisimasoq kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorpoq. Kommune Kujallermi kommunip ilaani inuleriffiusuni assigiinngitsuni sulisut Nanortalimmeersut, Narsameersut, Qaqortumeersullu katillugit 18-it ilaqutariinnut aqqutissioqatigiinnermut ingerlatsitsisinnaasutut allagartartaarput. Allagartartaartut ilinniagartik modulinut tallimanut agguarsimasoq ukiuni marlungajanni ingerlatereerlugu ilaqutariinnik aqqutissioqatigiinnermik ingerlatsitsisinnaanngorlutik tallimanngornermi maajip arfineq-pingajuanni allagartartaassutigaat. Nuannaarutigaara ilaqutariinnut aqqutissioqatigiinnermik ingerlatsisinnaasunik kommunitsinni pisuujunerulernerput, alloriarneruvoq annertooq, Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen ilaatigut taama oqarpoq. Ilinniagaq isumaginninnermut aqutsisoqarfiup ingerlataraa. Servietsit masattut anartarfikkut kuutsinneqartarnerisigut eqqakkat kuuffiisigut imaanut mingutsitsineq uggornarpoq. Inatsisartuni ilaasortaq taama qisuariaateqarpoq. Inatsisartuni ilaasortaq Pipaluk Lynge suliniaqatigiiffimmi Plastic Not So Fantasticimi aallartitseqataasimavoq. Taassuma eqqakkat kuuffiisigut servietsit masattut imaanut mingutsitsinerat uggornarneqarpaa. Tassami uggornarpoq nunatut ataatsimoorussamik immamut kuutsittakkatsinnik inatsiseqannginnatta imaluunniit suliniuteqannginnatta, suna tamarmi imartatsinnik kuutitarput, unissorneqanngivilluta tamarmik imartatsinnik pisarput. Aajuna Nuummi eqqakkat imaanut kuuffiat anartarfikkut kuutitat tamarmik tassuuna apuuttarput. Servietsit isukutasut plastikkimik arrortikkuminaatsumik akoqartut imaanut mingutsitsinerat Aarhusip Universitetiani Issittumi avatangiisit pillugit ilisimatusartut paasisaat pillugit ippassaq ilanngutassiaqarpugut. At smide en vådserviet i toilettet tilsvarer nogenlunde det at smide en plastikpose i toilettet. Servietsinik anartarfimmut kuutsitsineq plastikkimik puussiamik kuutsitsinermut assersuunneqapajaarsinnaavoq. Equutissiamullu immaqa assinguallaarsinnaavoq. Anartarfimmullu kuutsinneqartarluni. Tamannalu ajuusaarnarpoq. Servietsit plastikkimik arrortikkuminaatsumik akoqartut ukiumut 1,2 tonsit nunatta imartaani mingutsitsilersartut Aarhusip Universitetiani ilisimatusartut misissuinermi aamma paasisimaneqarpaat. Eqqakkallumi nunatsinneersuunerat qularutigineqanngilaq. Tassami misissuisarsimasut ukiuni kingullertigut qulikkaani paasereernikuuarput nunami eqqakkat sineriatsinni nassaassaasut uagut nammineq eqqagarigigut. Taamaattumik una paasissutissaq tassunga taputartuunneqarsinnaavoq, sooruna inuiattut imartagut taama paarilluanngitsigigigut. Suna kuuffikkut kuutinneqarsinnaanersoq Pipaluk Lyngep paasissutigisariaqarsoraa. Taamaattumik aamma innuttaasutta ilisimasariaqarpaat suna imartatsinnut ingerlateqqinnerlugu, sunalu eqqaavimmut igissimasinnaagaluarnerlugu, taamaasilluta inuiattut imartatsinnik aamma paarsisinnaanisatsinnik ataatsimoorussamik inooriaaseqarsinnaassagaluaratta. Servietsit imartatsinnut mingutsitsivallaarunnaassappata iliuuserineqarsinnaasut arlaqartut taakkartorneqarput. Servietsit plastikkimik akoqartut inerteqqutigineqalersinnaanerat imaluunniit kuuffikkut kuutitanut saligummik pilersitsisoqarsinnaanera Pipaluk Lyngep periarfissaaneqarpai. Akisussammallu nunat allat suleqatigineqarsinnaasoqarneqarput. Uagut aningaasaatigut taakkuinnannguummata. Taamaattumik nunani allani suleqateqarsinnaaneq aamma isiginiarnerusariaqaripput avatangiisit eqqartorneqartillugu isumaqarpunga. Servietsit imartatsinnut mingutsitsinerat Aarhusip Universitetiani Issittumi avatangiisit pillugit ilisimatusartut paasisaat Nuummi sapaatip akunnerata siuliani aalisarnermut atortunik nittarsaassisoqarnerani saqqummiunneqarpoq. Silassaq saqqummiunneqareerpat kingumunaasiit nunatsinni upernartorsuanngulermat upernaallu ilisarnaataanut ilaalernikut ilaat, tassa angallateeqqanik aqqaanissamut piareersartarneq unnummannami sammineqassapput. Isiginnaarluassamaarisi, unnussiorluarisilu.